Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Bisonot Karbi Life Kelang Kachinghonara Donaphan Kardom Nang Pajireglo Tangte non Pini Arsik Jit Lapen Sota Gabirta Non Angton Pen Arjekta Pini Kechengsi Arsik Jit Lapen Sota Gabirta Puheno Non Puthot Jotun Chodang Ages Ador Nangke Batru Jakhong achiklo nang kilut pen kecheng siarni amatsi Sorkar pen Jotun Chodang Ages Ador Nangke Pabathu Sorkar pen Puthot Akimi LPG cylinder Ador Mate Anam Kitik Pontu Pini pen Ador Keso Anam Pensi Raratum Jotun Chodang Ages Namnang Kokpo Ebong LPG Ages along Inkoira Pho Ador An Pabat Ponlo Lapenan Parta Commercial Ebong LPG along Troxy Kebrat Trok Ador An Anam Pabat Ponlo Pini Aduntu Arsik Jit Lapen Soda Gabirta Puhenlo NIA Adalot Pen Okhil Gogoi Aphan Atai Avipu Hokatlo Nia Adalot Pen Okhil Gogoi Aphan Atai Avipu Hokatlo Raijordol Amepu Mate Sipsagar LSC IMLA Okhil Gogoi Hemkang Ting Kachatap Ningkan Isira Achitim Soselo Bonta Pini Jakhong Nipai Isi Themanani Nia Adalot Ahin Pen Okhil Gogoi Aphan Atai Avipu Hoksi Hemkang Ting Pen Nangpajoklo Halapu Sipsagar Araratum Lapen Raijordol Klembang Pu Bang Piatum Okhil Gogoi Aphan Hemkang Ting Pen Nangpejok Ajok Ningkachi Parong Anparta Independent Aron Ateng Aphan Kachoro Padopon Tangtenon Raijordol Klembang Photum Kaningje Pon Alam Tele Arjuk Sinang Abua Thanar Pisot Okhil Gogoi Dukhmukto Ghokona Korar Pisot Eta Kotha Oti Sposto Praman Hoi Gol Je Kendor BJP Sarkare Aru Dispur BJP Sarkar Khone Niar Dole Bharator Dekhor Sarbochcho Todondokari Songsthatok Ka Birodhi Andolonkhon স্তব্ধ কৰিবৰ কাৰণে তেখেতসকলে ব্যৱহাৰ কৰিছিল আজি এই ন্যায়ালয়ৰ আদালতে প্ৰমাণ কৰি দিলে যে নিয়াৰ দৰে এটা তদন্তকাৰী সংস্থাক বিজেপি চৰকাৰখনে ৰাজনৈতিক স্বাৰ্থ ব্যৱহাৰ কৰিছিল আৰু বিজেপি চৰকাৰখন এই কাৰণে নিয়াক ব্যৱহাৰ কৰিছিল যাতে কা বিৰোধী আন্দোলন স্তব্ধ হয় এই কাৰণে ব্যৱহাৰ কৰিছিল যাতে অখিল গগৈ পুনৰবাৰ দিছপুৰত বিজেপি শাসনত অহাৰ পথত তেখেতে বাধাৰ সৃষ্টি নকৰে অখিল গগৈ কাৰাগাৰত সোমোৱাই ৰাখিব তেনেকুৱা ধৰণৰ পথ সৃষ্টি কৰিছে আৰু এই মুহূৰ্তত আমি আমাৰ হৈ এই দীঘলীয়া প্ৰায় 1.5 বছৰীয়া যিখন আইনী যুঁজখন চলাই যোৱা আমাৰ অধিবক্তা শান্তনু বৰঠাকুৰ কৃষ্ণ গগৈ ৰাহুল হেনচোৱা পল্লৱী বৰা সকলোকে আমাৰ অন্তৰ্ভৰা কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমি কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ অসমবাসীক কাৰণ অসমবাসী অখিল গগৈৰ মুক্তিৰ দাবীত ব্যাপক জনমত গঠন কৰি তুলিছিল আৰু আমি অসমবাসীক কৃতজ্ঞতা জনাবই লাগিব কাৰণ আপোনালোকৰ সহায় অবিহনে আমি আইনী যুঁজখন আগবঢ়াই নিব নোৱাৰিলোহেঁতেন কাৰণ আপোনালোকৰ দান বৰঙণি আচলতে অখিল গগৈৰ আইনী যুঁজখন চলিছে আমি পুনৰবাৰ ৰাইজৰ দলৰ হৈ কৃষক মুক্তি সংগ্ৰাম সমিতিৰ অসমবাসীক আজি ধন্যবাদ জনাইছোঁ যে আপোনালোকে যি মুক্ত হস্তে দান বৰঙণি আগবঢ়াইছিলে সেই দান বৰঙণিৰ জৰিয়তে আচলতে আমি এই আইনী যুঁজখন চলাই যোৱাটো সম্ভৱপৰ আছিল আমি পুনৰবাৰ অসমবাসীক আজি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু অখিল গগৈ আজি তাৰিখে মুকলি আখৰলৈ ওলাই পৰিলে আমি এখন Piniaduntu Arsik Jit Lapen Sota Gabirta Non Puthot Angton Pen Arjikta Bisonat Along Rialong Bang Pharo Isira Bang Pho Osamaraphan Satlang Along COVID-19 Ageso Angthek Kelongpon Pirthe Adang Kachun Plop Abur Mate COVID-19 Akeso Bisonat Along Rialong Kijomji Kalisi Apiong Nangbat Onglo Arta Kedo Mate Arling Kethe Atuman Chotkali Non Ke Osomar Atuman Ta COVID-19 Akeso Kelong Apai Nangbat Bomtanglo Ram Tang Pini Pen Nikep Angbong Bang Pharo Isira Bang Pho Osamaraphan COVID-19 Asat Langalong Pen COVID-19 Akeso Angthek Longponlo Lasi Bisonat along riken lockdown kecek ji aphan asap ta angring awajar asonsi non nangke mando Pini aduntu Arsik Jit Lapen Sota Gabirta non Puthotangton Pen Arjekta Karpienglong along ri Borpung Tarapung Araratung Ka Chelengatawar Kaviajok Kisum Kepona Borpung Tarapung Pen Don Pharo Sose Araratum Jo Padap Hemrit Akinang Sot Ason Hei Hui Kepon Kewan Non Puta Sungnang Piklang Lakhain Koira Phon Nilip MSC Constituency Kaparlo Nilip Block Asai Hempenta Kilometer Troxy Cap Bakka Hello Lapen Duarbaguri Dolamara Pen Kilometer Trok Cap Pho Bakka Aka Hello Kedo Araratum Borpung Lapen Tarapung Arong Araratum Nonputa Gari Pen Kacheleng Dun Longji Ke Aphialam Lo Cycle Anta Ponune Pin Arong Lang Jo Padap Ke Choji Aphan Ingti Kerasin Pen Danglok Jo Padap Ke Choji Akinang Sot Aphananta Kilometer Trok Cap Lapen Troxy Cap Aking Pen Dam Dete Long Athai Amatsi Awe Losai ke do atum ke losai amoy alongsi bat ponangji lapen losai kawe atum ke aphang chelang loklo Lapuson akisung arni sibet lapuson kali aningkan ningkanta pedam nang bomlang Biri pitung
cho e choar che ason le long ovoi phet sita ka cho jordam ji mekri cloring lapen kenam atumanta halatak araratum banason ke adorta akijum lok bat dondelang kacho jordam ji aphang wak et si kesar awe akai kachipadam atumta dopiklo a ogapran mesen ahut ke osomar kibi kithi sarfuta methang aronga towar tangdera pot lapusi duk sungsita dambom wangbomlo bonta apor nanglerok ahut keso kisung ahut dowai imuwet akinang anta kilometer troksi kep kedam nangkok lapenan parta keso tirok ahut kachipon peja e pen anpar ajat abar sai klemune lapuson ana kisungta chechak nang bomlang Lasi hadagaratum mate borpung lapen tarapung arat doanatum prabjin pen kacheling atwar kasilam piji aphanpura Karbianglong Autonomous Council ACM tuliram rong hangapan kachuningri padopon Karbianglong chokihola pen Onilson rong phar report Bisonat Karbi live non puthot asigjit abirta Anton Penajikta Nona Kimi Lakha Kresi Block BDC Chairman Jonel Ronghang Lapen BLCC Chairman Sorot Teronaphan Karchome Kedekpong Pini Lakha Kri Nerkep Hauraghat LSC Arlo Morok Teron Arong Amikar Bikrom Ronghang Ahem Thikup Along Karchopon Asai Kedekpon Bangso along Alohi Amen Pen Nangachi Tongdun Lakha Kri Nerkep Hauraghat LSC MLA Dorsing Ronghang Lakha Kri Pho Mohamaya Constituency EM Lunsing Teron Deputy Speaker Rites Inghi, Dokmoka Board Chairman Biren Singh Teron, Mahamaya Mondal Committee Meipu Purno Ingti, Anparta BJP along Manpeng Kido Atum Chetongdun, Anparta Lakhakri for Mahamaya Constituency Lapen, Nomati Constituency Pahini Chingrum Petpen, Karchupon Asai along Hadak Aradatum Chetongdun. Bangso Amelong Lakha Kriner Kep Hauraghat LSC MLA Dorsing Ronghang Samilangso Block BLCC Chairman Sorot Teron Lakha Kresi Block Chairman BDC Jonel Ronghang Atumaphan Karcho Padopon Bangso Amelong Lakha Kriner Kep Hauraghat LSC MLA Dorsing Ronghang Ahin Pen Kaningje Pon Atenke Kadok Kawe Aradatum Neliphan Ke Ongdung Abot Pen Nangapahai Pon Apot Suri Akardom Lapen Kachoro Pajir Ponlo Anparta non kebang jilang apor hut development akam ke klem ponji aphan tisik pono lapen dengaon apen parokhwa pahini pangrum petpen town parupon popusi mayalong ningjepon na mitum non hedjong kai journal rong ha lapen sorot ron alang litum phan litum board chairman tumbak ponlo tasi pini da sildormpur Bikrom Ronghang Ahem Alongsi Mohamaya Homosti la Pente Korgantia Homosti Nomati Homosti la DGP Klembang Atum Ophan An Chehangsi Mondola President Secretary Tumpen An Chehangsi Alduman Karcho la Pente Nili Panda Dangahang Nilita Emile Election Hidet Pen Rong Wanglong Lilang Supenamati Pini la Bangso program long Mosi Nil Panananghang Pini la Bangso kamang dengnong nilang itong dunlo pen te kaduk kawe phanta nilin maname churu pajelo nilifan chuki damtang MLA election hut yong dung abut pen nang kathai pon no pot la so alam te pini nilin maname anu kin mang putu churu pajelo pen te piltum MLA scheme pen development kan ke klempon alam the putha la pen te council long pen kedeng ponun akama jama development akama puthaนี่ดีหินแผ่นนี่ลำเทลงนี่ดีทันปนเนาะลาเป็นเตนอนมัดเกMLAสกิมเป็นอะไรเกนอนมัดเคลมกำมุขปังเชียงปนไปละเทเคลมปนมีกำเกเคลมปนอุณกรรมหายเห็นล้อหัวมุขานจุดทันปนเนาะเป็นนี่ตุ้มสเตทบัจเจตเซสชั่นเกจุลายสิกโลตาริกเรนี่เป็นสิโดยสิลาบังโซอาบัจเจตเซสชั่นจุดเด็ดเป็นพีซีนี่ตุ้มคอนเซนซีเดเวล็อปเป็นกรรมstate pen ang piyason an state SOPD pen akam do an pen kadok kawe kisu kelang lo charli sumar wan kerap lahai kadok kawe tangka mukhai kami budget session judya ta pisi nutum lahai tangka isi nang le pangchengi si kadok kawe rat pada pini tham lo itu mula budget session judya ta pisi ilitum kam mukha ta mi isi ini ta claim pon longi pen de
dak local emisia tumpen along tin emisia konsensia IEM local emisia tumpen jingwa jitan ton sar pensi nili MLA hin pen ke klempon unda kam an tame asai moka deng pon po pusi pina mailong ramin li jai pon no pen la so teng si dum ke bang yani tame klempon Karbi Anglong Dokmoka pen Ruka Senkro report Bisonat Karbi Live.